Taoh wo 11:41 kha ha. Khe mo ye chini jora bo theka theka tong mi. Do naima dei pho no chung do ya pho no bo no hai samung, hai Isor ni kau samung le bang pho sa ya. Abo lau phi thang na sa. Khe mi panda Isor ni kau kau bai chung hahnaima khe Mathai bsung sung 16 ni tang kho phehbrima tang, tang ha no chung nailai naima ang khe nai. Bible tongnai nai mi nai mai ang khe ang pore mano no khna nai abo le. Bo tang ha no pore nai. Abo ni khe Jisu bini sichu rao no sa ha, keha suh aini loge wo ruh ni choung sing khe sasaoh no gona khe ya ye, bini kros no tui ye ang no ruh thou. Isor bini kau poremo chung joto mchimai nai, srabo kta ri ni thou. Khe tini le Sunday school sermon se khe nai ha. Bura onglai phi thanng pho, pauthu sa thanng phimo ni panda wo. Khe chini Khosirai pho church ong ha, church ong bo ye, rasa khe, uchih burchung khe chrai dei thanng ya phi bo ye, sermon chrai se ong nai ha, tini sa ma le. Khe chung, golpo le ang le san pho rung ya, sanma pho chung thai ni ya, pho sama sanaima boro raijo ha ni kautma no nang khna khna, khacha khe khna nai ra di. Emne burchamo golpo se story se, maha truth pho se mthai ya khe ale ma tong ai sa buthe o le, khna chom nai khe, sari tini golpo ni kau samo bung je khemo le, bini make up story dei khe ma tong na khe. 100 bo, sa truth tongnai 20% rao se nai bo le. Matro gar chá rung baoh ye make up story khe ye rchamo bai se chini brouh rao betha khe ye khnathao ye influence ong le mse himba, aro gboima khe mehnaima le gbang le tongthai nai ya. Khe abo dei khe ma tong ou. Khe bo ye golpo no san choung ya, golpo le story ba, aro truth kom. Khe somoi pho no lau, bo ye, bo pastor le golpo pho sa pho sa ya le, hing nang hing phi tong ano. Bible ni kau se sa ya pai ya. Boi bthaima no aro somoi mangla khe ang tham chi ya hing kau. Khe boro chung to poremo, bo kauthai rao le ale khna ya khou. Bo tini pastor pore phuh se khroh khe khna phi tong mi. Hini ma tong to. Jisu sa ha, je brouh aini loge wo ruh ni choung khe sasaoh no gona khe ye, bini kros no bal ye, aini loge wo phai thou. Hingmo le kta phung ya, abo Sunday school message hing ha. Boro chung mchi ya naima, mchi pho no mchi khna, khna pho no khna pai mano, khe abo khna ya kho pho hing ya. Khe abo khna ya khoma pho no sabo samai ya. Pastor hing pho, Bible ni kau no se sa nai mi. Bible ni kau no le chung 50 years Golden Jubilee chápai ha, 50 bosor, Golden DBA rao cháphi mi hing si sing khe sa le baluh mno, brouh ksung ha. Hing khe bo Bible le waichih phikhlai phi sa ong ha. Khosirai no ya khona, tare kho ba. Khe te chung phainai rao le mthama mthama sro ba. Phikhlai phi sa, phikhlai phi sa. Khe sai gona kroi kha le, waichih katha ha pore phai Bible le. Mai ya, hingma se ong la ha. Himba khna ya ma pho no ongmai ye. Khna si ya, hingma pho ong ya. Arpho boron di yo sisra chung snung naima bai, mchi sna naima. Te pal ha, omno Sunday school message ya. Chung mchi sna naima boro nang ya, dei khe ang ma tong mi. Mo mi hing khe, Jisu Khristo ni loge wo chung phaimungma ta ajkali yo bari khe duplicate, following duplicate, mane ruhphrehmo duplicate dei khe ruhphrehmo chung bari khe bam ni khe ma tong ou. Chini Dergang Association wo nai nai hai sing khe, sarui girja wo, ta ro phainai rao hah khna, ta ha ya khe tui mi de ha phi nang no, ma ya nang no bo pastor le betha saphi gra de ha phi nang no pho ma choung phi ou. Ma ong mi abo ma samo khe Jisu Khristo ni taoh boro chung poremo deing yo, bini loge yo phehnaima criteria tong ou. Bung samo, are ma sam ya. Tang ha man ching tang noima ba tang tham man jora wo khe, asol boro chung 16, mane 16 ni chung raisamo mtang chinai khe, Jisu Khristo bung bsa spo sni rimo se. Tang tham man ching yo tang noima, boro ongphi ha, abo no khe sasaoh ni bkha no chung zai khe ye check khe nai mani, mane sadhu, Pharisi mi Saduki ni chuai hing ou. Abo rao khe khathoinai rao sasa ni bkha no chung check khe naima Jisu phrung ha. Abo ni paiphi khe Pitor Jisu no Isor ni bsala hing ye bung samung phi ha. Abo ni pai se bo souhphai ou. Taoh wo samo. Bini sichu rao no bung sa khnari mi se. Nrao ang bai pa phai ha. Sichu hingmo le taoh bo le 12 jona chouh no bung le sa tong ya. Bo khe Sermon on the Mount, mane haphung steh steh khe ma wo bung Isor ni kau saphuh wo ma sam se bo kau lo. Boro samo di, abo ni khe Jisu bini sichu rao no sa ha. Kaubru ba ang mchi nai. Bini sichu 12 jona thaoh ya ye, bodei khe ye, asta brouh mthu mthu khe ye, bini thing yo khnanai rao, Jisu Khristo ni kau no khnanphainai rao no totally bung le sa tong se. 12 jona chouh no sam ya. Khe tini yo pho, chung pho Jisu Khristo no khathoinai rao ba, ruhphrehnainai rao ba, ong khe bo kau le chung no pho sa mi, ye chung choung la naima bethe khe ye nang ou, Isor ni kau no le. Khe boro Jisu aphuh ni bini kau sam se chung no sam ya hing khe le, sisa wo chini thing yo check up khe naima, medical check up ya, chung saoh guthi yo check up khe naima, Bible le pa se chini panda se chung no samo ba. Khe Jisu aro brouh kthungnai rao, bini loge ruhphrehnainai rao, jate jat tong se bo kau bung sa ye khula khe ma sam kau se. Aphuh bai taoh chung pho check khe naima le comparison khe ye chung hing ye naima chini thing yo nang ou. Ta skali yo chung khathoinai rao hing ye hing tongnai rao, ruhphrehnainai rao se ong ha. Abo kau thih thih bo chung nangmo ma, chung nang ou. Ami boro sa sanchumo le, bung sa ha, keha suh aini loge yo ru ni choung sing khe, mane, bini loge phai choung sing khe, bung no khathoi choung sing khe, bung no rom choung sing khe, are mani ya. Christian ongmo ma le are mani ong ya. Boro bung sa ou, sasaoh no gona khe ya ye, number one, bo chung mchi naima, chung no mchi le, Kaubru ba le mchi khna. Arphuh Jisu ni bkha wo bo sanchoungmo le, buktui dei khe sanchoung mi, chung si pho no si khna, abo no ang sa samphi mchu ou. Boro wo bo sanchoungmo le bo se. Bangma brouh ruhphreh ou, bini somoi yo. Abo ruhphrehmo le kmang mi ruhphreh mi. Self profit mane sahang ni hamyama ni panda wo se choung ye Jisu ni loge ruhphreh ye bini kauthai no khna ou. Ada le. Mane Jisu to bini tai biaram pa kana khora hamri ye mai ou hing ye Simon panda wo se bini mklung mklau wo brouh mthu bang ada le. Jini ni ya da khe. Bung no soi Isor ni bsala Jisu no ang no tuikhouhnaiha sei, bo brouhha le, hing ye phai mi ya, ada ha le. Abo no si mi sei Jisu le. Jisu si ya, brouh ni bkha no bung si mi. Isor ni bsala Isor ba, ma si ya khe ni. To Jisu le si ya hing choungpai tong samai ya na. Khe ada khe bo sasa keha ni ham panda no choung ye ruhphreh mi. Lab ni panda wo. Gboima no le choung ya. Mani khe ruhphreh mak se. Bodei khe ma sa ou. Khe to boro bung samo le kma. Abo dei khe ongmo bai le aini loge le ta phai sti na. Compare to the modern church wo chung da askal present situation wo brekhe chole tong. Same thing se. Bang different le ongthai nai ya. Bung le sa tong, aphuh pho apply, taoh pho apply bo Isor kau le. Bini loge phai khe saoh no gona khe ya ye. Yo. Ang sasaoh no se ang gona khe ya se phehnai hing khe ba. Chung nai ya de. Chung khe bo saoh saoh no se chung gona khe ye buju kroi pai ya. Mane kma, commitment nang ou, sacrifice nang ou. Aini loge phehnai hing khe hing se Jisu le. Are man ta phai di. Biaram han chouh khe ta phai di. Asirbad mema chouh khe ta phai di. Himba gboima ni aini loge phehnai hing khe nrao sasaoh se nrao no gona khe ye di, number one point. Ang Christian ong nai hing khe Gobindo Para tong tong ro. Phainai rao. Tong ne taba nang le bchi kro wano. Kha khe betha kro ska. Jisu thi phetma le kláimai ya. Kraohma se ta ang sa khe, bo khe le ani Christian souhmai ya. Hing pho phi thanng wano. Ang bai tikla khe khna di, bchi ya khe yakgu sung di, nang evangelist tong ou. Bo pastor ha samo le chung le Christian le ongmai nai ya hing ye pherao thanngphi ano. Jisu khe chung no nang yag mi, ang no khathoi hai si khe number one nang nangmo le nrang sasaoh no se nrang gona ta khe sti. Jisu ni kau betha chaya sa ha ne ro khe. Sasaoh no se gona khe khlai ya man se tongnai se ong ha. Jisu ni chumuma, Jisu no ang khathoi nai hing khe, kraoh mang thanng khna. Himba Jisu le sasaoh no bor dei thanng di him ya. Ang sasaoh no gona khe ya khe ong ya naima hingmo ma le, tma, ang no skang se nrang preference ri nai nang ou, chung khathoinai rao le. Isor no se skang ang khathoi ha ba, aini panda le Jisu chouh se, ang sasaoh le ang le second se. Tini nouhkhong ta skali chini jati yo khathoimung khe ulta, Jisu ni kau bai ha. Sasaoh se first preference, Isor khe bo second. Abo dei khe ta phai di sa. Skang ni hamyagmo maya, taoh khe chung pah kroinai rao se ha. Dibi ha rao. First love. Mane hamyagmo baluh thanng mi, hamsi ya Jisu Khristo no, taoh le. Jisu Khristo no skang tuimai si ya. Aini nouhkhong se ang skang nai nang ou, ang sasa hamgra nai nang ou, ang sasa chagra nai nang ou. Aini ching yo mai, chini jati yo chini khathoimung, bodei khe souhphai ha. Taoh khe kma. Hathái khe bo huh chánai nang mi. Phaikhlai mi ya. Girja roibar kaiphai mi ya. Roibar aidroih phainai, girja pai khe thanngphi nai. Ada khe bo girja pho skaiphai mai ya taoh khe. Bsa jora souh ha. Jisu ni kau bai le chung le sal kchal mangnang thanng khna abo khe. Kroha kroha ya, ang pah sapai mai ou, arphuh ang sa ya bo. Bodei khe se tini condition klái tong ou. Roibar aidroih jora wo se Isor no chung kore mai ya sing khe, Isor ni kauthai bai no aini loge phai ni hing chung sing khe, sasaoh no gona khe ya ye hingmo ma le, sasaoh no se skang gona khe tha. Roibar ong khe, ada khe kma taoh wo chini. Sasaoh bsa no hamri ni chari ni phi ye, bo mas kong ya khamo, Nobodoi. Roibar khe ma mai lai ya. Sasaoh bsa tei bai. Roibar girja hahmai ma pho tong ou. Boro sal khe bangma no san thanngmai ou. Arphuh asuh khe ang mchinai chung. Number one, self sacrifice, commitment, Isor no ri yaphaih khe yaphaih mse. Skang tiyanai, aini buskang wo. Jisu no mklau khe ya mani. Jisu no mklau khemo se chung bang ou. Nang Kosirai, bini biar meri ya bai khe puja de khe tha. Jisu le last se do, bini biar omo pho. Last khe Jisu arpho. Saphigra ya man se boi donari phigra nai. Ma yakpha de ha, ma de ha, khe phigra nai. Puja khe phigra nai. Puja khe hamya khe doctor ti thanai se khe. Doctor bai khe haikhu tua nai. Aro pho hamphi hamphi khe, abo khe se deacon rao de ha, pastor rao chisa nai. Prathana khe nai ma. Chini jati yo system se bodei. Isor no chung khathoi ye bsa beramo ya ni. Pom khe berai ya khe, bodei khe na. Bodei khe ta phai di. Jisu arphuh bini sichi no bo sam no. Bodei ma tong mi. Khathoi khe khathoi nai se ano le. Khathoi souh, khathoi souh ya khe abo le aini sichu ya. Nrao ta phai di. Aini thing yo mkoih kanamo hamchouh nai khe le. Arphuh wo pho sa mi. Bodei khe hazar hazar sei Jisu arphuh wo bung Isor ni kchuha ni kaukma no phrung phuh wo. Khe bono sam no ha. Ro tre maha bung saphi ou, sasaoh no gona khe ye bini kros no tui ye, kros no tui ye naima. Jisu Khristo le taoh boro le kros ni kautma le bung le kros, Kalvari kros le thoi ya khou. Bo pai se bini thoimo marchih boro tong chung pore khe nuh, bo tola wo pho. Himba arpho, arphuh nching yo bung si ou, ang le akhe sonai, akhe sonai, aini kosto le akhe sonai. Hingmo ma, himba taibo samo, Isor no ruhphreh msei, ale Jisu no khathoi msei, hing ye keha no pho bihih bsa gona khe ya ye ruhphreh thanngma pho hing kau ya. Sasaoh no gona khe ya hingmo ma le, sasaoh slái yo Isor no ang ktor khe chung nuhnaima nang ou, hing se Jisu le. Thainima wo, mai sasa ni kros no tui ye ang no ruh thou hing ou. Kosto khe mai ya, chung khathoinai rao. Sa khe saning saning, paphai ruh, paphai ruh nai ha. Chini worker rao ni kau phom. Aini chimai na. Kosto mai ya. Watoi phai khe thanng mai ya. Hamroi pho, ma pho, tangkhouh mai ya, thanng mai ya, hing mai ya. Mane ta ma le chung joto no ta nai, arpho chung bo staff hing ye tongphinai rao khe, khohang pho sisa bini slái bara khe phimo ba. Ta sisa le tangkhouh naima le chung no Isor chung joto no se bini tang haba no tang souhkhui nai ya ma, chung tang souh naima hing ye se chung ongpai tongnai rao se abo no Christian rao. Jisu Khristo ni bung tang souhpai mai ya bara no ta naima bini sakhi bo hing ye. Khe abo tang thing yo le tongthaoma le ong ya. Bo no sam se, ang no khathoi ha, aini, nang sacrifice bo khe ha, sacrifice khe bo mkla wo tre se nrao le kosto se mai nai. Nang mi ang no se kosto la tong khe nang no tre la nai. Sam ni Bible wo Jisu bsa bo se. Ang no se akhe tong khe nang no tre se khe nai. Abo mchi di. Ang no aini loge phai nai khe abo sasa bear ma khe nai. Khe mai ya, kosto khe mai ya, tongmo pho khe mai ya, watoi wamo pho khe mai ya, kchangmo pho khe mai ya. Jisu ni haba ni panda wo chung khathoinai rao. Bo no le ang pai thanng si ya, ma mi chung kros ni kautma no le chung simba, lachimung, kosto, dugu, pah se tongnai. Isor ni panda wo chung baihkhlai sing khe, abo no chung yachaoh ye se hing ye naima chini thing yo Jisu le sa ou. Khe bo ye chung chung ya naima betha khe no chung nang ou. Jisu ni loge yo chung ruhphreh naima, ba bini thing yo chung pheh naima le are are ya. Bung kaitri ya se phuklai tha. Aini loge yo nrao phai choung sing khe hingmo ma. Bo no choungsuh ye nai naima chini thing tong ou. Bsa jora le ang self deny, saoh saoh no ang yak bera na. Borok bangma tong ou ang sa se do. Sasaoh no gona khe ye mo le, sasaoh ni akol no pho gona khe ye nang se. Mane tongmo hamya sasaoh tongmo no pho sasaoh bera ye phaimani kautma sei bo le. Aini thing yo brekhe hamya ma tong. Self deny hing le. Boimo Khristo ni achar wo ong ya ma, samung wo ong ya ma, akol wo ong ya ma. Boisouh tong pho, abo no ang gona khe yag nai nang nai. Drugs bui phi ou, ganja nung phi ou, Bible khai ye ribar khe girja, bahcha pho bini kau sa phi ou. Hing ye kthanaima kau de bo. Isor le kthar se. First Peter so sung ni mani, ang kthar ni no pho kthar ni. Miya. Ang bo sasaoh ni akol boimo no pho, abo no pho bera nai. Hingmo kau se Isor no skang khe naima. Thainima wo chung taoh wo nuh ha, bini loge chung ruhphreh nang khe. Jate jat no tongnai, up down no tongnai, kosto no tongnai, dugu no tongnai. Abo no pho jrom sing ye. Hadroi pho, bsa jora wo Jisu ni sichu rao no persecute, mane kosto lamo rao. Chung no le tini le abo se keha pho la pho le ya khou, sa pho sa ya khou. Tini jora wo chung no keha se thapra ri mi khe chung no klau pho phela de Khristan pal le si ya. Mahadev, Joi Sri Ram thanai chung. Laima. Ong ya ma bai se asuh jora being le, sichu rao le, bsa jora. Thoi kaham khe mano thoinai to, ulta. Khasing thoinai bai, rakhong thoinai bai, chauthe thoinai rao bai, Isor ni kau sa mi, Isor no ruhphreh mi, brang se, 12 jona. Paul bai khe 12 jona bo keha le thanng ha, Juda Iskariot bini. Khe bo panda wo, sisa chung snam naima, Sunday school sermon, chung chung hih naima borok bangma tong ou, somoi jora pho chung theka theka ba, bo panda wo, tini yo chung mai se nai rao. Ang brekhe Jisu ni loge yo hing tong. Sasa chung khlai ya se, chung hing ya naima, ruhphreh naima. Bo no se sisa chung srang pho mchi ya naima bai, chung snam naima. Khe chung ang Isor ni kauthai thai ni sabo chung joto, tre pas ta khe chung no asirbad khe ni to prarthana khe.